Izibhaxu zenkungu kwintshona yelizwe, umsingo omoya obandayo kunxweme olukumazantsi usiya empuma yelizwe, izantyalantyala zemvula kumazantsi eKapa ukuya eBhayi. Libalele eGauteng phakathi ko-0 no-19 eCarltonville, ngu-0 no-19 eRugby Ridge nase-Ivory Park, ngu-3 no-21 eMamelodi. ELimpopo lifudumele, ngu-7 no-22 eMokopane, ngu-3 no-21 eBilabila, ngu-9 no-23 eTzaneen. Lizolile eMpumalanga, ngu-6 no-27 eSkhukhuza, ngu-4 no-21 eMkhondo, ngu-2 no-19 e-3 Copies. KwaZulu-Natal qabaqaba ngamafu lifudumele, ngu-1 no-20 eBhongweni eKokstad, ngu-12 no-23 eMargate, ngu-0 no-22 eSinai eMnambithi. Limathumbantaka ephondweni, ngu-13 no-21 eQonce, ngu-7 no-19 eRhafu, ngu-6 no-24 kwaPain eSibangweni naseDangwana kwaBhaca, ngu-13 no-22 kwaNtselamanzi eDikeni. ENtshona Koloni rhwelele ngamafu lifudumele, ngu-12 no-16 eKhayelitsha, ngu-5 no-19 eTshorweni, ngu-12 no-18 eBhobhofolo. EMntla Koloni ligqatsa ubhobhoyi, ngu-10 no-21 eSpringbok, ngo-5 no-19 eDiara, ngu-8 no-18 eCalvinia. EFreyistata inkwankca eqhaqhazelisa amazinyo, ngu-5 no-20 eFitzburg, ngu-1 no-19 eSasolburg, ibe ngu-1 no-21 eBothaville. EMntla-Ntshona lizolile, ngu-1 no-22 eVryburg, ngu-2 no-20 eKlerksdorp, ngu-1 no-21 ePotchefstroom. Qongqololo.